وأصحابه أجمعين. فاتقوا الله. فاتقوا الله, Даьлах кхера вай, حق تقاته, кхера хьакъ долаш бесса. واسألوه, цу Даьлагара деха, йоах вайга, دوام الصحة, могашалле хургйолаш. وتمام العافية, Дала вай къинош гечдергдолаш, динагахьа вай могаш хургдолаш. فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай Пайхамар хиннав, يدعو ربه, Даьлага кхайкаш дуӀа деш хиннав из, عز وجل, كل غداة, хӀара Ӏуйранна вай Пайхамар дуӀа деш вар из. Мишта? اللهم, Веза Даьла, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, عافني في بدني, дегӀагахьа моаршал ялахь сона. اللهم عافني في سمعي, хӀама хазаргахьа, лергагахьа моаршал ялахь шийна. اللهم عافني في بصري, Веза Даьла, бӀаргагахьа моаршал ялахь, могашалле ялахь. لا إله, кхы Даьла ма вац, إلا أنت, хьо мара, аьнна, Ӏуйранна дуӀа деш вар из. Хьал, вай могашалле ехар, из лерхӀаме дош доландаь, Пайхамара хьадис да цунах, صلى الله عليه وسلم. وصحة الأبدان, дегӀагахьа могаш хилар, وعافيتها, иштта Дала сага дика дар, цун къинош гечдаь волаш, Дала из могаш волаш из хилийтар, من النعم التي من الله تعالى علينا بها, Дала вайна дика даь долаш дола Даьла ниӀмат да из. فإن درهم وقاية خير من قنطار علاج. Жайнашка фу йоах? Цхьа кӀезига Ӏа дехка долаш дола ахча цамогаш ца хилийта лоравалар да. ДикагӀа да хьона из, цамогаш хинна, дарба деш Ӏа дехкача дукхача ахча. Масала, саго цамогаш ца хилча, цо бӀаьтта дехка-дехка, шийна цхьацца лоравала, масса кхайлаца кхыдола хӀама хилац из, из лоравалча, из дикагӀа да цунна, цамогаш хинна, бӀаьзза бӀаьтта дехка-дехка, юха дарба де из гӀертача. Короче, вай Дала вайна даь дика лорадергдар вай, Даьла ниӀматах хам бергбар вай, Дала даь доккха дика да вай могаш хилар. Иштта Дала вайга лорале яхар долча бахьанех бахьана да адам цӀена хилар. Хьал пӀаьраска дийнахьа хьавоагӀа саг, вӀалла лазар деце, дегӀа хий кхарзийта йоах. Ший тӀаювхаш йола хӀама цӀенагӀа яр тӀаювх. Когаш тӀа носки цӀена яр тӀаювх. Коч цӀена яр тӀаювх. Барзкъа цӀена дар тӀадувх. ПӀаьраска дийнахьа рузбане воагӀаш вола саг ший хозагӀа дола барзкъа тӀадийха, хоза кийчвале, цӀена волаш хьавала веза из. ТӀаккха кхална латташ йолча заман чухь из геттара лерхӀаме да из. Иштта цӀена хилар да ламаз кердадаккхар. Ламаз кердале, зама адам цамогаш хулаш да. Тахан лораш дагара кхайкарал латт, кулгаш дала, баге цӀене, багараш хий кхарзаяхача. Вайга вай Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, бусалба нахага, вайна тӀадилла, вай хьадеш дола ламаз, из ца хилча хургдоацаш, дийнахьа кхузза ламаз эца-деза хургдаьд вайна. Ламаз кердадаьккхача, боккха маьл хулаш хургдаьд вайна. Дала доккха дикаш даьд вайна цу хӀамашца. Цудухьа вайна тӀехьа да вай цӀенал бахьан хьаэцар, вай цӀенал лораяр. Барзкъагахьа лорае цӀенал. ДегӀагахьа лорае цӀенал. Ше вахача метте цӀена хила веза саг. Боккъала цхьа иштта цӀена воацаш вола саг бусалба динагахьа товш дац из. Бусалба куц, бусалба сага куц цӀенал ца да. Бусалба саг хьоахаваьча метте вехаш ва яхаш цунца товш дац из, цӀена ва аьнна дола дош товш да цунца. Ший коа цӀена хилийта, коа наӀарга цӀена хилийта. Цхьа мугӀаш, хӀамаш Ӏокхувсаш, цхьацца Ӏеха болаш кхесташ хул цхьабола нах. Цу хӀаманца шоай моттиг лораеш цӀена хила беза. Тахан الإنسان الأدمي إذا أصابه شيء من الأمراض المعدية فعليه أن يتجنب مخالطة الآخرين. Саг, масала, хьа стагана дувцаш дола лазар, наха дӀа-хьа дувцаш дола лазар, цунна кхаьчача, из лазар цох кхийтача, цу сага тӀехьа да тӀаболаш болча наха гаьна вала, тӀаболаш бола нах цо лорабе. Ше ца могаш вола саг, боккъала кхы вола саг лораве веза цо. Тахан вай таьзет, вайга хьакхайкадеш, латт тхьамада, латт даггара из яхаш, вай турпаш латт из яхаш, боккъала ца могаш вола саг хьа ма велаш, бехк хургбац шоана. ЦӀагӀа Ӏийна ваь саго бехк боаккхаргбац шоана яхаш. Иштта кхайкарал даггара деш латташ. Тахан вай маьждиге яхь вай из. Вай мишта яхь, ца могаш вола саг цӀагӀа Ӏийна. Боккъала нах лорабе. Кхыдола лазараш долаш могаш воацаш из вале, лазар хилар кхерам болаш вале, цӀагӀа Ӏе. Боккхий нах лорабар вай. Бераш лорадергдар вай, берашка хьакхаьча ма дий из лазар. Хиларца даргдоацача метте хургда вай. Сиха гӀулакх йисте даккха аьттув болча метте, йоагӀаш яле, таьзет дале, сиха гӀулакх йисте даккха нах лорабе, лазараш чӀоагӀа даьржад яхаш, вай кхайкарал деш латт. Элчано ший хьадиса йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: لا يبيدن ممرض على مصح. Ца могаш вола саг ванне ма воагӀалва из, могаш болаш бола нах болаш хьатӀа. Элчан хьадиса Ӏамал яь хургда вай. Ше ца могаш вале, шийга даьнна нах лорабеш из Ӏийча, ший цӀагӀа вагӀаш ваьгӀа воацар. ХӀана аьлча Элчан хьадиса Ӏамал еш ва из. Иштта масса а моттиге, тӀакхаьча хилда из, базар хилда из, маьждиге хилда из, нах вӀашагӀкхеташ хилда из. Цу моча метте чӀоагӀа лорале йоах ца могаш вола саг наха юкъе ма воагӀа. Вай нагахьа санна Ӏаламнаха арахьа кхайкарал деш да, лораш яхар хьаде яхаш. Лораш яхар вай деш хуле, вай лорадаларгахьа гаргагӀа да вай. Вай хӀара ди ший-шийна хетар ца дувцаш, лораш мо алхьаш, лораш ладувгӀаш хила деза. Вай дино вайна Ӏомадеш да-кх, иштта дуӀанца лорале яхаш. Вай Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дуӀа деш хиннав, Ӏуйранашкахь дуӀа дора цо, сарахьа дуӀа дора цо. Иштта лазарах адам лоралургдолаш дола хӀама адамна хьалха доахар цо, яхаш, из дукха хьадисаш хьадаьхкад цо. Вай лорадалар, йоах Ӏаламнаха, вай могаш де вай лораяр, сенца хургда из, Дала амар даь долаш дола хӀама вай хьадеш хургда, Дала ма де яхаш долча хӀаман вай гаьна далаш хургда. ТӀаккха вай Дала вайга яхар хьа а деш, Элчано ший хьадиса аьнна долаш дола хӀама хьалха а доаккхаш, цунца вай никъ беш хуле, масса болаш болча вошалгӀа Дала лорадергда вай. Дала Къуръан тӀа ма йоахий: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Шоаш ховш деце, ховчарга хатта. Ховраш тахан цу белха лораш ба. Со а вац, е шо а дац. Ховраш лораш ба. Вай аргдар фуд, имам волчо, тхьамада волчо, турпал волчо, вай масъул воландаь, вайна тӀехьа дукха нах латтандаь, лорале аргда вай, вайна ховча наькъа тӀа. Цхьабакъда лорале яхар дий вай, кхерале яхар дац. Кхеравала мегаш вац. Кхеравала саг цу сахьате ца могаш вац. Амма бакъда лоравала веза. Хьал тахан вай мехка чӀоагӀа хоза паргӀато я вай мехка. Хоза Дала дика даь мохк ба вай. ХӀанз дукха йоацаш цхьа ши кӀира хьалха Турке мехка хиннав со. Керда хьадийла маьждиг вай массайолча Талзатов да Сафи яха маьждиг. Цунна иштта цига чу ламаз де чувахача нийсвеннав со. Тхо дӀачуводаш, хьога маьждиге дӀачувода, цхьа дӀахьалхалатташ Ӏаьдал да, хьога дӀахьокха код деце. ДӀачувахаш ламаз де Ӏоха йиш йолаш вац цо, дӀайолла маска еце. ТӀикаьрда дӀачувода цо. Хьехам беш латташ вола имама цу хана маска Ӏо ца йоаккхе, дӀогӀа мел йолча хана маскаш ехка. Иззал нах юкъе меттиг юташ, нах лоралуш, чӀоагӀа низамаш латт арахьа. Макка воде иштта да, Мадинате воде иштта да, Турке паччахьалкхе, йоккха паччахьалкхе я из. ЧӀоагӀа дукха нах бахаш доккха къам да из. Лораш чӀоагӀа да цар, Ӏаламнах чӀоагӀа да цар. Вале шоай моттиг лораде, шоай къам лораде, цу хӀаман тӀа чӀоагӀа иттар латташ ба бусалбаш. Иштта тахан вайцига дагара кхайкарал деш, вай министр, вай Роспотребнадзор Бориса, вай юртда Урусхана чӀоагӀа кхайкарал деш, укх денош къамаьл даьд цар массане. Боккъала вӀашагӀдоалаш беса маска дӀайийта деза оаха. Шоаш долча маьждиге кхычахьа, тезета йоагӀача, йодача, оаш даьнна дола къамаьл наха лаэцар, боккхагӀча шарт наха лаадувгӀар, боккъала вай къам лорадергдар вай. Сутка вайцига хьакхаш долаш дола лазар 150 кӀезига даьннад. Вай 40 саг, 50 саг бахалац. Уж миссел шиъ, кхоъ хьабацал къайлагӀа ба йоах, хӀана аьлча масал чакхбича воал. Да, дукха адам да чӀоагӀа, цунах школа латтар. Наха хьайийтар, хьайийташ цар, вай Ӏаьдало лораш хьайийташ, маскаш латташ йиш. Шийна маска йолаш, цамогаш вола саг цӀагӀа Ӏе. Бераш лораде цхьа парз доацаш бола бераш, кхийтта даьнна доаца бераш, маьждиге каникул жен яхаш, кӀезига бераш лорадергда вай, вай боккхий нах лорабу вай. Вай из лазар ийца чудахача, тахан лораш хьадаь къамаьл гуш да. Хьалха цамогаш хиннача саго, цхьа саг, ши саг вац цамогаш вуцар, хӀанз из лазар лаьцача саго кхо саг цамогаш ву. ТӀаккха лазар же, из чӀоагӀа аларах, вай лорадергда ма яхац. Сона цу хӀамах цхьа хӀама хов, сона тешаме хьакхийтача хьалдолга хов, цу лазаро дӀадаьнна аьнна, йиххе асар духьал бахьан. Хьа лазаш я, хьа хьона эггара чӀоагӀа воккха долаш метте цхьа лар йиххе дика мара хьабувлац лазар. Цудухьа тахан могаш долаш вай дахар, вай могаш хилар, Дала даь доккха дика дий вайна из. Из дика лорадеш, фуннагӀа дале а вай моттиг лораергья вай. Барт хургда вай, вӀашта яхача ладувгӀаргда вай. ХӀанз аз хьога хьоахадаьд из, Туркий мехка маьждиге сий вахача, цхьан хӀаман зем яьккхар аз. Наьха барт хилара тӀехьа. Из маьждиг кинз хинна маьждиг да из. Кинз долаш. ХӀанз тӀехьарча хана музей йолаш даьхкад из. Дукха адам ламаз деш да чу хӀанз. Балхаза ламаз да, делкъа ламаз да, 500 саг, 1000 саг ламаз да боккхача. Ийчаш дӀачуводача метте, тховнагӀа хьалла жӀар бола доккха, тхов кинз хьадеш хьа делла. ДӀачуяьлча хьалла куполаш йолча метте, даь сурташ латт кинз долаш. Доккха къам да из, низ болаш къам да из, хӀаьта арахьара тӀалатташ бола низ, маьждиг ма дий яхаш ма лаьттабий цига. Из шоай ламаз хьаде аьттув баларах, цох доккхал даь, шоай ламаз де дӀаэттаб уж. Цунах халахетараш даьха, цунах вӀаший довнаш даьха, хӀама ца деш, Везан Даьла, хоастам ба хьона укх ламаз де вӀашагӀдаьннача хана, барт болаш шоай имамас яхачо ладувгӀаш, лораш яхачо ладувгӀаш, дӀаэтта шоай ламаза латташ бараш. Аз сенна яхар аьлча, из-м ший ха йоагӀарга дӀадаьнна долаш, дӀадоаккхаш долаш. Барт ца беш, са а тӀехьа сабар даь, иштта моттиг лаьттар. Тахан вай барт ийгӀа мел долаш дола хӀама, хьал хилча ца хилча вай хоаттаргдоацаш долча хӀаман тӀа, из хьалъийдеш, барт ийгӀа беш, дукха цхьа халахетараш деш да вай. Из-м доккха хӀама ма дий. Вай хӀаьта цун тӀехьа са а тӀехьа сабар даь. Е барт хилар керте да, ер доккхагӀа да, укхо дика мел дар хьасовбаккхаргда аьнна, цу хӀаман тӀехьа иштта наьха барт болаш бӀаргабайра сона. Дала вай а дикача хӀаман тӀа барт болба. Цу лазара цхьаькхаза ма яхий вай. СагӀа цхьацца лаьрхӀа вола саг моттиг хул, тхьамада оаха дийцад из. Хьалха вай базар тӀехьашка баракаш латтача, дукха нах чу нах хийла телефон тохаш, тахан хьалха дахьаш дац. Царна дахьар хьо. Да, канал тӀехьа вай туркаш тховш. Хийла а яхьа меца яхьа, бераш могаш доацаш, дукха нах ба шоана. Царна дахьар хьо. Да, ГАИ хиннаш вай укхаза, цига чу дукха вагонашка нах бац, цига чу хьо кхычахьа мискача наха дахьар лелае. ДӀаваха саго далаш царна гӀо дер ма хулий, е мо хала ха енача хана, чувала, аравала цхьацца нах ца могаш болча хана, тӀехье йоацаш нах бале, шоаш тӀехье бахаш даггара нах бале, цар оагӀув хьалаца. Ший аьттув болчо лораш новкъостал де. Иштта вӀаший гӀо а деш, дика долаш вай хуле, Дала ший къахетам совбоаккхаргба. ДуӀа де, сагӀа де, эггара доккхагӀа дола моаршал из да. Дала вайна тӀера, бусалба наха тӀера, Дала деррига Ӏалама тӀера из лазар бала дӀаайдолда. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ болба. Шоай яздари товфикъ баккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлага гешт дар дех. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьнна ва со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله, Дала вай массане тоба къоабалдолда. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة الرفيعة العالية، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، وارزقنا شفاعته يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم زوجنا من الحور العين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. بحرمة سر سورة الفاتحة. Йоккхача кхера ва Габиев Исмаил яхаш, болбике кхера ва Ильясов Мухьмад яхаш, Дулхуьртара я Ирисханова Лейла, Нальчикера Куркиева Марья я, Ӏаьржа-Юртара Ганижева Кейт я, Аскинера Ханчиева Гошатхан я, Молбикера Цискиева Райсхан я, СоагӀарчара Танкиева Мадин я, СоагӀарчара Оздоев ИбрахӀим ва, Наьсар-Кертера Эсмурзиев Сайфуддин ва, Наьсар-Кертера Дидигов Радимхан я, Ланашкара Тумбоев Амир ва, Аьлта-Юртара Майсаров Ӏийса ва, Йоккхача-Юртара Чапанов Яндиев Катиев Салман ва, СоагӀарча Исмурзиева Мовли я, Астанара Оздоев Мухьмад ва, Ӏаьлийтара Албогачиев Хас-Мухьмад ва, СурхотӀара Мусоев Ӏийса ва, Пуланашкара Мурзабеков Марем я, Наьра-Юртара Хадзиев Ӏийса ва, Дерби-Юртара Султыгов Мадан я, Ланашкара Дарбазанов Зиявдин ва, ТӀой-Юртара Баркинхоев Зялмах ва, Мошка-Юртара Мержоев Мухажир ва, Экажкъонгий-Юртара Къоастой Луба я, Майскера Цуров Батырбик ва. Буро-ГӀалара Дудургов Хьанифа я, СоагӀарчара Мержоева Люба я, Карабулакера Аушев Беслан ва, СаксагӀалтара Вишигуров Ваха ва, СаксагӀалтара Зайтов Золтхан я, СаксагӀалтара Оздоев Мухьмад ва, СаксагӀалтара Махлоев Муслим ва, СаксагӀалтара Къоастой ПаьтӀамат я. Абу Язид яхаш ва, Ахьмад Дукх яхачун воӀ ва, нохчашка ШаӀми-Юртара. Дикача цӀен саг ва из, цунна ламаз даьннад вай. Карабулакера Аушева Лейла я, ТӀой-Юртара Аушев Шамсудин ва, СаксагӀалтара Бузуртанов Муслим ва. Дала гешт долда царна, Дала къахетам болба, Дала ялсмале къахетам болба царна. Вай цӀи яьккхачарна тӀехьа, бе хьакъ болчарна тӀехьа парз дакъа ламаз даь дехкаргда вай. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين. الحمد لله. فاتحة. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. قال سبحانه وتعالى: فاتقوا الله وأطيعون واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون. صدق الله العظيم. أيها المسلمون، إن نعمة العافية, моаршон ниӀмат, Дала адамашта енна моаршо, من أعظم النعم, Дала даьча ниӀматашта юкъе дезагӀа долча ниӀматех да. ومن أفضل ما يهبه الله تعالى للإنسان, адамашта Дала деш долча совгӀаташта юкъе дезагӀа дола совгӀат да. وفي رواية, риваят чу пайхамара хьадис хьадин, صلى الله عليه وسلم: لم تؤتوا شيئا, хӀама денна ма дац, بعد كلمة الإخلاص, Даьла цаӀ веш дола дош дӀадаьнначул тӀехьагӀа, مثل العافية, моаршол дикагӀа долаш дола хӀама денна ма дац. فنعمة العافية, моаршон ниӀмат, من خير ما يعطى المرء في الدنيا والآخرة, дунен чухь а, ахартен чухь а адамна луш долча хӀаман юкъе дикагӀа дола хӀама да из. فما معنى العافية؟ Из Ӏафият яхачун маӀан фуд, моаршо яхачун вай ювцача? هي, из, طلب السلامة, моаршо лахар да из, والوقاية من كل ما يضر المرء في دينه, къонахчоа зе мел деш долча хӀамах лоравалар да из, дина оагӀорахьа а, ودنياه, дунен оагӀорахьа а. فمن محا الله تعالى عنه, Дала шийх дӀадаьха саг, ذنوبه, ший къинош, Дала цунна гешт деш къинош дӀадаьхача, كان معافى في دينه, динагахьа моаршо йолаш ва из. ومن صرف عنه السقم, ший дегӀагахьара лазар Дала дӀадаьккха саг, كان معافى في بدنه, дегӀагахьа моаршо йолаш ва из. Цудухьа из моаршо динагахьа а, ДегӀагахьа яр. Дингахьа яр Дала хьона гешт даь хилар да, дегӀагахьа яр Дала хьо могаш-маьрша лелаяр да. وتلك من أعظم النعم, Даьла ниӀматашта юкъе дезагӀа дола ниӀмат да из. قال ابن عباس йоах, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва царна: النعيم, Дала адамна деш дола ниӀмат, Дала сага деш дола дика, малагӀа да? صحة الأبدان, дегӀагахьа могаш хилар да. والأسماع, хӀама хозаш хилар да. والأبصار, хӀама бӀаргагуш хилар да. يسأل الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала хоаттаргда العباد, ший лаьшта, فيما استعملوها, царга дӀаденнача хӀамах, царна деннача хӀамах, могаш де еннаяр хьона, бӀаргабенна бар хьона, лергденна дар хьона, могаш волаш иштта ха яьккхар хьа дунен чу, Дала хоаттаргдолаш ма да из. قال تعالى, Дала йоах Къуръан тӀа: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Дала хьона даь долаш дола дика дий, из хаттар къематдийнахьа Дала хоаттаргда хьога. Цудухьа шийна могаш де еннаяр, Ялахь, сона атта хулар яхаш, кхоана хала долаш гуш доаккхар цун бахьан. Хьай дегӀ лораде, хьай дезал лораде, хьай къонах хьайна лорабе йиш йолаш бола нах лорабе, дуӀанца лорабе, сагӀаца лорабе, лораш яхаш беса лорабе. Дала вай, вай цӀагӀара дезал, вайшта къонах мел бола нах дикача хӀаман тӀа къахетаме болаш, воча хӀамах лорабе болаш Дала товфикъ лолда вайна. Дала вайна юкъера укх дунен тӀара из лазар, къам бала дӀабоаккхалба. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. يا عظيم يا كريم، أستغفر الله. سبحان الله. دائما الشكر والحمد لله. الله أكبر. كبيرا والحمد لله حمدا كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب. والحمد لله رب